Yián TV channel or torfóttu aijja 31 tarík Októbar 2023 mongolbaror hóbor loi onorar muúntu házir óilam. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Bangladecór Ruáingga rifujir kemfottu bot loiyóre Ruáingga Musolman Malaysia zadde thaimor mazé Októboror 27 tarík binna rati Dongor elakar Angu Mo buli hoiyóre fara asé de farar dháke doriyar mazé Bormar military hókumote dóijje. Bormar military ókkol dóijje de héçe Ruáingga Musolman 41 zon asé. Héçe Aikkafor Ruáingga Musolman buçolaiyó tin zon asé. Ehón Ruáingga Musolman ókkol dóijje de híinore Bormar military hókumote Aikkafor fulicor garátor mazé dóriyóre bon goijjé. Hítarare Bárot dec ítara dóra háiye de héndilla moddimar dara diyóre ziyól maribólla buliyóre program gorér. Ehón Aikkafor kolejor mazé Mondu Buti Dongor elakattún Ruáingga Musolman ókkol kolejor mazé fonná foitté NVC kard loiyóre zaibólla buliyóre ejazot diyé. Hítara Aikkafottún wafes aiyér de thaimor mazé, zaibar cómot mazé Aikkafor lainor bozzañs loiyóre zaibólla ejazot dileyó, aibar cómot mazé bozzañs loiyóre aibólla buliyóre ejazot node. Ruáingga Musolman ókkol héndilla oinno rasta loiyóre wafes aiyér de thaimor mazé, geidor mazé zimma foijjé de, hókumotor zimmadar ókkole dhoilla bodhoilla bahana lagaiyóre Ruáingga Musolman ókkolottún héndilla thiañ foicá gunári lor. Mondu Buti Dongot asé de Ruáingga Musolman ókkolore Bormar military hókumote naingenta kard nodiyóre NVC kard ókkol diyé. NVC kard híin loiyóre Aikkafor mazé fonná foitté zaite Cúe PTM buli hoiyóre zañs asé de híin loiyóre zaibólla buliyóre ejazot diyé. Wafes fonná fori aibar cómot mazé zañs híin loiyóre wafes aitó nodiyóre héndilla oinno rasta loiyóre aiyér de thaimor mazé eskulot fonná foré de Ruáingga Musolman ókkolore dhoilla bodhoilla bahana lagaiyóre thiañ foicá gunári lor. Ehón Cina de Bormar bordaror dormiyanor mazé Mog bagi TNLA, Kukem bagi tinnúa miliyóre 1027 nomboror larái cúru goijjé en hoiyóre elan goríyóre baade Októboror 27 taríkor lóti cúru goríyóre larái cúru goijjé. Októboror 27 taríkor lóti cúru gorí 29 tarík foijjonto Bormar military loiyóre larái saladde thaimor mazé 57 foijjonto gáñthi bagir dhái ókkole kobza goijjé en hoiyóre elan goijjé. Ceng state-or mazé Borma de Cinar bordaror dormiyanor mazé Lacu, Kuenlun, Tinni, Cincue, Ho, Laukai, Nengkeng, Kuekkeng hóde zaga inor mazé Októboror 27 tarík raitor 4 baze cúru goríyóre larái híba sala cúru goijjé. Larái híbar mazé Bormar military yó plane loi helicopter loiyóre elaka hínor mazé becá becí bumbari gorér. Duni dhái torfóttu manúic ókkol, military ókkol nuksan óiye, kintu hozon moijjé yián sóiyi goríyóre hóbor fa no da. Bormar military ókkole yar age Kachin state-or Lainzayar mazé asé de Mog bagir gáñthi ekkánore bumbari goríyóre Mog bagir military buzi ezzon só military ókkol nuksan óiye. Héndilla pablik ókkol sára loiyé de refujir kemfor mazé bumbari gorónor zoriya pablik ókkoló becá becí nuksan óiyore baade ehón Kuken TNLA Mog bagi tinúa miliyóre Bormar military loiyóre mozbutor sáte larái salar. Héndilla larái saladde thaimor mazé Bormar military ye plane loi helicopter loi bumbari gorónor zoriya bekosuri pablik ókkol nuksan ór ar bekosuri pablik ókkol górbari sariyóre becá becí refuji ór. Thaim ibár mazé Yengun Dhaingor Lainzaya de Insingor ar Miyaw Dhaggung elaka inor mazé Októboror 29 tarík raitor 8 baze bum fuitte. Bum fuitte de hín beggún militaryr gáñthir elaka. Bum furonor zoriya military ókkol nuksan óiye, kintu hozon moijjé zohóm óiye yián sóiyi goríyóre hóbor fa no za. Militaryr gáñthir mazé bum fuitte de bum inor abas loiyóre fara dua tottoraiye, maincór gór dua haippe en hoiyóre Rengunottú manúic ókkole héndilla hoór. Héndilla Októboror 26 tarikor mazé yó Yengungor Mayengung adde Ontapiye buli hoiyóre military sic óiye sekkén asé de héçe yó PDF e bum furaiyóre military ókkol nuksan goijjé. Israel adde Palestinor dormiyanor mazé larái solodde, larái iín fóta óile duni dec banai fare fán razi robbot ói faribólla buliyóre kucíc goríbolla Amerikar President Joe Bidene Israel adde Arefor lidar ókkolore aros goijjé. Mamela yíanor babute goto haftar mazé Israelor Prime Minister Netanyahu loiyóre telifon loi zugazug gorí hotá hoiyé, en hoiyóre boyan goijjé. Israel adde Palestinor dormiyanor mazé dec banaibar babute Amerikaye yar age lóti kucíc gorér, en hoiyóre boyan goijjé. Larái tiya garaile Palestinor dec banade yíanore háiccata goríyore táki nofaribó, en hoiyóre Amerikar President Joe Bidene boyan goijjé de héçe héndilla hoiyé. Israel adde Hamasor larái zoldittú zoldi tiya garaiyóre Hamase dóri raikké de Israel adde Amerikar manúic ókkolore eri dibolla buliyóre Pope Francise goto roibare aros goijjé. Bái boinaindor dormiyanor mazé larái óiye de, larái zoriya faida nái, nuksan. Hétolla buliyóre zoldittú zoldi larái tiya garaiyóre mamlare ceasefire gorí boiçókot boiyóre faisala goríbolla ar Hamase dóriyóre bon gorí raikké de hítarare eri dibolla buliyóre Pope Francise boyan goijjé. Norwer Prime Minister yó boyan goijjé de héçe Israele pablik ókkol nuksan ó fán gorédde iínore zoldittú zoldi tiya garaibólla buliyóre Israelore aros goijjé. Thaim ibár mazé Israelor Prime Minister Netanyahuye dui lombor larái cúru óiye, larái ibá mockilor sáte bicí lamba thaim báñgibo de yíanore dehá zar, en hoiyóre boyan goijjé. Israelor Prime Minister Netanyahuye ehón meçir larái, plenor larái becá-becí salar, en hoiyóre boyan goijjé. Israelor hókumotor torfóttu boyan goijjé de héçe Oktoboror 30 tarík gotá hailla 24 gónthar bútore Hamasor 600 eleka ókkolore hámla goríyore larái salaiyé, en hoiyóre boyan goijjé. Israele Hamasor surum ókkolore target lagaiyóre larái salaiyé de thaimor mazé Hamasor mujahed 10-12 zon foijjonto mari feli faijjé, en hoiyóre Israelor hókumotor torfóttun elan goijjé. Ehón Israele Palestinor mazé hámla goríyore larái salar lóti gotá hailla Oktoboror 30 tarík las hóbor fa mozin 8000-or uore Palestinor musolman ókkol cóhid óiye, 20000-or uore musolman ókkol zohóm óiye, en hoiyóre Palestinor Health Ministeror ofisor torfóttun elan goijjé. 8000-or uore manúic cóhid óiye de héçe 30000 foijjonto gura fuain cámel asé. Israele héndilla boyan goillé yó Hamase yó Israelor thengari ókkol becá-becí fúçaiyóre nuksan gorí faijjé, en hoiyóre Hamasor torfóttun elan goijjé. Ehón Israel adde Lebnonor bordaror mazé Hizbullah adde Israelor military dormiyanor mazé yó becá-becí larái soler. Israelor drone ókkol goto hailla Hizbullaye mariyóre becá-becí nuksan goijjé, en hoiyóre Hizbullar torfóttun elan goijjé. Israelor militaryr torfóttun elan goijjé de héçe Lebnon adde Siriyattún Israelor militaryr gáñthire target lagaiyóre misail ókkol maijjé de hétolla buliyóre Israele yó eleka hínor mazé misail ókkol mariyóre juab diyé, en hoiyóre boyan goijjé. Ehón Israele atarafor decór elekar mazé target lagaiyóre larái saladde iín atarafor dec ókkol laráir mazé cámel óibolla buliyóre mocburan gorédde, en hoiyóre Iranor President Ibrahim Raisiye gotá hailla boyan goijjé. Ibrahim Raisiye boyan goijjé de héçe Israele atarafor dec ókkolor mazé hámla gorédde iínore zoldittú zoldi bon goríbolla. Héndilla zodi no goríle larái becá-becí hótara dhoóñr ói zaiboi, en hoiyóre Iranor President Ibrahim Raisiye héndilla húciyari diyé. Amerikar President Joe Bidene Oktoboror 30 tarík gotá hailla elannama nelaiyé de héçe Israele nizore nize defa goríbolla buliyóre rait tákile yó Israele larái soledde elekar mazé duk fadde pablik ókkolore modot ogera ókkol zaito ejazot dibolla, gura fuain, maiya fuain pablik ókkolore basaibólla buliyóre yó Amerikar President Joe Bidene Israelor hókumotore héndilla aros goijjé. Kessú cóktiyola dec ókkole duniyare ocánti gorédde, iín nizor gorozi loi ereda loiyóre ocánti gorédde en hoiyóre Cinar militarir usótokkar zimmadar uggúaye goto cómbare Oktoboror 30 tarík goto hailla boyan goijjé. Cinar Xi Jinping or mazé Shenyang buli hoiyóre uggúa konfarens goijjé dé híbar mazé duniyar lidar ókkol házir óiye dé thaimor mazé híbaye héndilla boyan goijjé. Raciyar difens montri Sergei Shoigu só 90 foijjonto decór diplomet ókkol mitin híbar mazé házir óiye. Cinar difens montri Li Shangfu re goto haftar mazé hamottún kensel goijjé en hoiyóre Cinar hókumotor torfottún elan goríyore baade konfarens híba goijjé. Cinar militari zimmadar híbaye elan goijjé dé héçe kessú cokti ola dec ókkole duniyare ocánti goríbolla kucíc gorér, ín eredaloi goróziloi gorédde en hoiyóre elan goilleyó hon dece gorédde yíanore saf saf gorí boyan nogoré, kintu Amerikare target lagaiyóre híbaye boyan goijjé dé en hoiyóre duniyar siyasotdar ókkole héndilla boyan gorér. Aijjar hóbor eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.